Wilfrido Coffie nase diesshete di yüni diesnuebe sinkuenta i kuater na Kòrsou, mucha di bario Dominguito. Despues di a kaba su estudionan universitario, Bachelor of Science in Building, Bachelor of Science in Civil Engineering en Master in Business Administration bastante aña atras, Wilfrido a kuminsá un karera largu komo komersiante ku su propio negoshinan den arkitektura i limpiesa di espasionan komersial, dirigente deportivo i algun aña kolaborador di maneho di deporte pa gobièrnu di Kòrsou. Wilfrido, fundadó i presidente di Futbòl di Salon Kòrsou Fefusak. Wilfrido a funda Fursal durante Antias, asosiá Kurfutsal ku CSF, Ta ko-fundadó i visepresidente di Concacaf Futsal na México i den siklismo sekretario general i relashon internashonal di Curaçaose Wielerbond ku partisipashon na Copaqui na Venezuela, Noruega, Cuba, México i mas. Den Wilfrido su trabounan sosial, deportivo, el a sinti falta di konosementu serka nos hendenan. Esaki a hib'é na skibi e obra Mi Krusada den Historia. Mi Krusada den Historia ta su promé obra anto skibí na papiamentu. Pa medio di investigashon el a yega na hopi informashon ku el a inmortalisá. E obra Mi Krusada den Historia ta kontené resúmen di pasado di diáspora afrikano i antepasadonan di ilustrashon i aklarashon di historia di su famia, bario, isla i mundu. Wilfrido ta konsiderá ku ta nos obligashon di registrá nos historia for di nos propio punto di bista. Ningun otro hende lo hasié pa nos, sin trose e bèrdatnan. Televidentenan, awe un bia mas nos tin e placer di trece pa bo un programa special. Un programa caminda nos ta bay combersa, haci mucho mas cu un simpel entrevista, pero ban den detaye di e ruta, e proceso cu señor Wilfrido Coffie a hiba pa skibi e buki Mi Cruzada den Historia. Señor Coffie, bon bini den nos programa. Danki, danki pa por acepta mi den boso programa. Mi ta sinti mi sumamente contento cu mi por haña chance di papia di e obra Mi Cruzada den Historia. Mi ta kere mas leu nos por bai, mas mi por bai den detayes kico ta e puntonan cu mas. Ok, promé ku nos bai pasa einan, mi ta kere tin hende ta tende e nòmber, e nòmber ta sona hopi konosí pa mi mes tambe. Pero konta nos televidentenan, ken ta señor Wilfrido Coffie? Bon, Wilfrido Coffie ta un siudadano di Kòrsou. Ma wela, mi wela ta di Boneiru. Anto mi wela a bai traha na Kòrsou pasobra ta den temporada ku no ta tin muchu trabou na na Boneiru. Anto mi wela di tin shete yu, sinku a nanse na Boneiru, dos a nanse na Kòrsou. E prome yu ku a nanse na Kòrsou tabata mi tata ku ta Edgar Pachi Coffie. I asina nos a move di Boneiru bai Kòrsou. I na Kòrsou mi mama su mama ku ta mi wela, ku ta mari nos, nos ta mi mari, ku ta di Westpunt. Ke men eigenlijk ta di un famia di Boneriano ku di Westpunt huntu nos a forma un famia Koffie. Pero nos a sali fe di Boneiru. Hopi great. Anto e ora ei señor Koffie a nanse na Kòrsou. Anto ki temporada señor Koffie a bin bèk Boneiru? Bon, m'a nanse na Kòrsou, m'a bai skol na Kòrsou, m'a traha na Kòrsou, m'a bira un arkitekto. Na hóben nunka nos no bin, mi no bin Boneiru. Ku edat grandi, mi ta kere banda di trinta aña ta promé bia ku m'a bin Boneiru. Dia mi ta tin e posibilidat di paga mi pasashi pa mi bin ku mi kasá ku mi yunan Boneiru. Dor ku mi ta arkitekto, manera mi a yega Boneiru mi a sinti manera mi ta na kas. I mi a kuminsá buska un tereno, anto mi a haña un tereno super bon mes. Anto ora ei mi a kuminsá pinta apartamento, mi a laga traha, awor ku nan ta ocho, nan mester bira diesun apartamento riba e tereno. Anto asina e yunan tambe tambe a bin bin wak kon nos ta traha, bin yuda mi traha. Nan tambe a gusta. Pa mi pa mi mala suerte tur dos a bin biba na Boneiru. Mala Manera nan ta bisa e sanger ta yama, no? Nan tur dos a bin biba na Boneiru. Esei ke men ku na Kòrsou tambe ku mi señora so t'ei. Nan kamber tur dia, nan kamber ta wak nos, nos ta wak nan kamber, pero nan a bin i nan a bin stabilisá i trese kòfi di nan bèk ta Boneiru. Korekto. Awor, na promé ku nos a kuminsá e seshon aki, nos a kòmbersá un tiki, anto mesora e pregunta lanta serka mi. Mi ta mira e kòfi, pero e kòfi tin un e so patras manera nan ta bisa na hulandes. Anto m'a komprondé ku meneer Kòfi mes por bai splika mi un tiki mas di e proseso i e diferensia entre e kòfi ku i e patras, e kòfi ku i grèk, kon kon esei a bai? Bon, e e e den e buki tambe mi ta skibi tur e e famanan manera ofisial e ta na e na kranshi Ginana òf kranshi na Kòrsou. E kòfi bo ta skibi ku un i so, pero mi wela Tin I su trae su nomber, su yunan tin Iso. Un prima di mi a fayesé, ma bel su yunan bisa su yunan no, e fam di nan no ta bon, e no ta ku I e ta ku Iso. Nan a bai bel nan tionan ku ta ruman di e prima di mi ku a bai fayesé, ku a fayesé, e tambe bisa ta un Iso, no ku I e. Ora nan ta bai kranshi, kranshi bisa ya, ta un faya di nan pasobra tin ruman ku ta I, tin ruman ku ta I e. Ma bai check den esun di mi wela, e tin ruman ku ta skibi koffie ku K. Ok. Tin ku ta ku Y patras, tin ku ta ku C O double F I so tambe. Mi di ok. Loke mi a skibi den buki tur e tipo di famnan tur ta famia di koffie. Tur ta mesmo famia i ora mi a prebé tambe mi a bai busk'é, en bèrdat nan ta mesmo famia. Tin koffie ka rabia ku e famia tambe, kambe e sea si e ka tambe ta di problema den un famia tambe, of tin no a gust'é, pero kasi tur e koffienan ta famia, na Kòrsou, Boneiru i Aruba, bo ta e mesun famia. Wow, esei ta konklushon ku nos por saka si paso. Paso bo ta kere ku Kranshi ta hasi su bon trabou, pero e tempu ya ta tin hopi faya ta wòrdu hasi. Tin bia e tata tambe ta dje kontentu ku yu a nase, e ta dal su beter. Ora yega na kranchi e no ta kòrda ku e fam ta ku i òf ta ku i ei òf ta ku i grèt. Tin bia e ámtenar hulandes no ta no ta buta masha antenshon na hende pretu e tempu pasobra nèt despues di e abolishon di di sklabitut hendenan a kuminsá biba komo famia a kuminsá registrá nan tambe ta skibi e nòmber kon ku ta. Anto asina bo ta haña diferente kòfi. Pero eigenlijk kòfi a bin di di Gana i e ta nifiká den e lenguahe gana ganades ku ta nanse riba un djabièrnè. Esei ke men kòfi. So antes na Afrika debe di e fecha ku bo nanse nan ta duna bo nòmber ku ta kumpli ku e fecha. Ke men eigenlijk kòfi ke men nanse riba un djabièrnè, un persona ku a nanse riba un djabièrnè. Wow, hopi interesante. Mi a komprendé di meneer Kòfi ku esaki tambe a wòrdu deskribí den e buki. Awor pa nos probechá mesora i nos ta bai kuminsá ku un tiki mas informashon di e buki. Kon meneer Kòfi a yega na e idea pa bai skibi e buki Mi Krusada den Historia? Promé mi a kuminsá ku un stambon. Pasobra hopi bia mi mayornan of otro mayornan nan ta bisa bo si tal hende ta bo famia, pero nunka nan ta bisa bo di kua banda i di kon hende ta bo famia. Anto mi a disidi no, mi ta bai mi ta bai investiga e famia wak bon bon ta di unda tur a bin. Awor ku mi tin un stamboom di 8000 hende, 8000 hende, anto hopi di nan ta na mi informashon. Ku eigenlijk ta yuda mi pa mi dokumentá mas tantu dje e famia. Por ehèmpel, mi a ser konosí ku poko famia kòfi di Cuba ku nan tata ta boneriano. Anto ku nan a nase na Cuba, anto ora ku Fidel a drenta e tata keda sali afó, saka su yu ku su kasá, pero no logra. Nan a keda Cuba, e tata bai Mexico, ainan el a bolbe forma un famia. Ke bende ku e kofi nan ta na Mexico plus na Cuba ku tur ta nos famia mes tambe. Ke bende e movishon antes na Boneiru tabata hopi bia, na Kòrsou tambe, bai buska kaminda den trabou. Pasobra ta tin prome ku Shell a bin. Nos ta tapa, nos ta den un pobresa króniko na Boneiru, mas tantu ainda pasobra na Kòrsou kon ku bay bin ta tin movishon hopi den haf no i Tafelberg. Pero asina e e e e fam e famia keda krese. Mi ta garantisa bo na Boneiru ke mi tin hopi famia kòfi ku nan no sa ku mi ta nan famia òf nan no sin topa otro ainda. Ke mi ta un famia grandi. Mi ta magina mi. An manera bo punta mi, enton mi a kuminsá dokumentá nan. Mi a dura basta tempu pa mi a dokumentá nan den e den e palu di famia. Despues di e palu di famia mi a haña hopi informashon ku mi a dokumentá den e buki. Bo ta komprendé? Sí. E ta un trabou di basta basta aña. Pero mi ta kontentu pasobra. Tur famia mi ta kere mester tin un hende ku ta dokumentá nan historia. Si no, despues di tempu niun hende no ta kòrda nada mas, pasobra nada no ta skibí. Mas e uso di dos manera, e manera afrikano nan ta hasié, ku nan ta bo ta papia ku hende grab'é, kaba bo ta skibié, anto mas e di literario tambe bo a saka informashon. E buki no ta un buki di. Tende so, pero ta un buki ku mi bai investigá den literarionan ku ta bisa loke ku ta skibí den e buki ta kuadra ku bèrdat. Korekto. E buki aki, si nos wak bon, e no ta simplemente un outobiografia, pero e ta un estudio, loke nan ta bisa un literatuuronderzoek, manera nan ta bisa na hulandes. Anto tambe e ta konta diferente anekdota di diferente epoka. Di ya meneer Coffie su bida pero e ta toepasbaar tambe eigenlijk den otro personanan su bida no? Claro, eigenlijk mi a usa eigenlijk mi famianan si no mi mester a bay pidi autorisacion seki hopi hende cu ta duna mi e libertad pa skibi un cos cu a pasa cu nan famia. Anto mi a usa mi famianan mes cu tur a duna mi autorisacion pa mi haci'e. Anto eigenlijk mi ta skibi for di un punto di bista di un boneriano of un kurasoleño kon nos mester mira e bida. Esei a buta mi, a obliga mi tambe ku no papia di e tempu di e katibunan transatlantiko te awor ki so. Ku bo ku bo fòk nos historianan nos ta papia di transatlantiko te awor ki so. Masha tiki hende ku bo bisa un hende tende aki na Gana tin ingenieur of dokter nan nan ta nan por komprende pasobra nan a wòrdu di brainwash ku Afrika ta un tera hopi atrasá. Ta p'esei Miami obligá tin ku bai mas leu di na Afrika pre-kolonia. Tempu ku nan a hasi nan kolonia i te awor aki. Pa mi por bin bek na nos famia, pasobra si no bo ta bo ta keda ku un gap. Anto e gap ei mi a yen'é dor di bai pre-kolonia kon Afrika ta ta antes. Anto mi a bin saka masha masha hopi kos mes, por ehèmpel e moronan a drenta Europa, nan a kolonisá Spaña, Portugal, Inglatera, nan ki tur. Hopi aña pasá, pero loke nan tabata ta hasi, nan tabata bai ku nan sensia. Nan tabata siña nan algebra, nan ta siña nan kita un wil, nan ta siña nan kita agrikultura, nan ta siña e europeonan biba. Kontrario ku e E europeonan, ora nan konkistá un pais, nan ta likidá hopi hende, likidá nan archivonan, nan ta kibra tur kos, kibra nan religion, ku kos ku e afrikanonan no tabata ta hasi tempu ku nan tabata tin e poder di bai Europa, pero nan tabata siña hendenan. Un pensamentu kontrario ku a bin fe di e west europeonan. Ku nan ta likidá hende, hasi hende katibu, kibra nan fail, kibra nan misa, kibra nan tur kos ku nunka nos no konosé kos ei ta. Práktikamente kita tur e identidat original for di nan. Kibra tur nan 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 kustumbernan, nan kultura, nan naturalesa, kibra nan kompletamente ku eigentlik nos no sa awor aki presis kon nos ta konektá, nos ta konektá ku Afrika. So nan a kebra tur kos. Hopi interesante. Anto meneer Coffie no ta bai simplemente na Afrika so. Pero mi por a mira den e buki tambe kaminda Meneer Coffie ta papia tambe di antes na Kòrsou. Meneer Coffie a bin di e bario di Dominguito. Ta tin diferente partinan, kosnan remarkabel ku a tuma lugá den e e periodo kaminda Meneer Coffie a lanta den Dominguito. Anto esaki tambe ta wòrdu tresé bèk den e buki. Meneer bo ta bisa pasobra mi mi mester a bai bo tin ku bai den tempu di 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 Afrika for bo koló ta pretu bo tin ku bai Afrika bai bai wak ta ki kiko ta tin aya banda nan anto despues di nan bo a bin bek poko poko bin kontinente Amerika despues nos a yega na Karibe Kòrsou anto kon nos a biba ku influensia ku E europeonan a siña nos un influencia cu eigenlijk tabata, door cu nan tabata tiki, e europeonan, compara cu e hendenan cu nan haci catibo, anto nan tabata ta, nan tabata brainwash e hende pretonan, spanta nan pa nan traha pa e hende blanco gana senso. Duna nan mal kuminda, sòru pa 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 ku un mester hasi fayo, mat'é dilanti, kita su kabes dilanti tur hende, mat'é kruelmente pa spanta tur hende. Siña nos ku nos no mester nunka yuda un otro hende pretu, siña nos no bai kumpra kos di hende pretu, gaña bo ku bo ta bai shelu, ku bo ta pober, pa nan so ke bira riku. E no tur e kosnan e hasi pa brainwash e kurason. Oprimi hende nan aki kompletamente. Kompletamente. Pero ora ku bo kuminsá studia e kosnan aki anto ku bo para ketu, bo por komprondé dikon un hende ta yalus riba un otro hende ku si ta traha. Pasobra ta un kos ku nos wòrdu siña p'e. Meneer Coffie ta kere ku esaki a keda manera Mi a yega i tende hende ta bisa, e kos ei a pasa den e DNA di nos hendenan. E e echo ku otro ta bira yalurs riba otro, ku otro persona no ke mira otro progresá. Meneer Coffie ta bisa, nos a wòrdu siña esei, pero mi ta puntra mi mes, kon por ta un ami ku ta hopi mas yòn òf ku no a konosé tur e generashonnan ei, ainda den mi tempu aki tambe ta eksperenshá e mesun kosnan ei. E ta e ta asina pasobra eigenlijk kiko a pasa ku nos? Na e hende blankunan ta henter West Europa a abolí sklavitut. Pero ora bo abolí sklavitut bo tin ku drecha e kos ku bo a daña dje e hendenan. Kamente di brainwash nan, gaña nan ku hende pretu no ta sirbi pa nada, boso no ta sirbi pa nada, ta morti hamber boso ta na Afrika no tin nada, ta tur hende hende pober, kamente brainwash e hendenan, anto diskriminá nan tambe. Kamente ku bo kolo ta kolo un tiki mas skur ke e otro, e otro ta e mihó chèns ku bo. Ta un kos ku hende blanku siña nos na Afrika no konosé e kos ei. Pasobra tur hende pretu, hende ta wòrdu ku e kos ei. Nan a siña nos e kosnan ei, anto e kosnan ei a buta ku eigentlik despues di abolishon ta úniko kos ku e gobièrnu hulandes a hasi, bo ta liber. Pero e na bo tereno, e no paga bo, al kontrario nan a paga e shownan, e no paga bo niun depchi. Bo no tin niun kaminda di bai, ora bo sali for di e plantasje bo wak reto laman, bo ta mira laman, laman. Ke men di anochi bo mester pidi nan ku bo bin traha por nada pa bo kome pida pan. Si, pasobra un sobra tereno. Un so, no tin nada pa bo. Nunka nos no ta para ketu papia dje eseinan. Ke men a aboli sklabitut. Pero ke esei ke men? Esei ke men di gewoon nan a bisa bo, bo ta liber, pero bo no tin tereno pa bo planta, bo no tin awa, bo no tin kaminda di drumi, nan na bo sènte poko pasobra ku nan a bota bo traha por nada mei mei doshe aña, henter bo generashon. Ke men gewoon nan a benta bo einan. Anto fe di nan nos fe di nan nos ta e awor aki. Ke men di e fayonan ku tin den nos kultura ta gewoon e ta wòrdu dechá ora ku nos tur kuminsá resa e dokumentalnan, e dokumentonan. Kiko nan a hasi ku nos? Ora bo konosé bo mes, anto ora bo ta dech'é. Ora e na zundra bo, pasobra bo ta bai dilanti, bo no ta tuma e na serio, pasobra bo ta sa ku e ta e ta bira yalosí pa bo. Bo kompren'é? Un hende un hende ta topa bo papia malu ku bo, pero e ta papia nèchi ku e hende ku ta blanku, bo sa kaba, pasobra bo rese ku e ta molestiá bo, bo ta biba kuné i poko a poko nos ta sak'é bèk. Ami ta kere ku gobièrnu mester hinka hopi sèn pa drecha e daño mental ku nos tin. Pa nos biba komo ruman ku otro. Esei falta. Mi ta kere esei tambe tu nechi meta eigenlijk ku nos por pega huntu ku e buki aki. E ta den tambe. E ta den tambe. E ta den tambe. Pasobra e buki eigenlijk e ta un buki skibí ègt pa segun mi pa boneriano ku yu Kòrsou nan. E no tin mas ku ta diki pasobra e ta diki hopi e no ta resé. E kada paragrafo ta kuminsá i kaba. Kamendi, bo por kuminsá resa meimei, bo ta resa un historia ku ta skibí, e ta kuminsá i kaba. Kende bo por kuminsá resa buki meimei na banda òf e parti ku ta interesá bo mas, bo ta resa dos, tres bia. Sin tin ku kuminsá ku un buki, te ora na kabamentu bo ta bin haña sa ta kiko kiko ta e meta dje buki. Wow, kende tin kompilashon di diferente. Ama pida storianan kòrtiku tambe. Kòrtiku ku ta fet den e manera ku nos ke resa. Hopi great. Tin un kaminda den e buki tin algu pará over di un pos di kastigu ei. Meneer Koffie por konta mi un tiki mas di esaki? Ah, bo ta papia di nos bario Dominguito. E Dominguito! Si. Si. Tin un pos di kastigu tabata un gewon un buraku den e klepnan bai abou. Ku eigenlijk ora e katibu ta menasa pa e shon, pasobra di bè un katibu ta nase ta un tipo di lider, shonnan no ke lider, pasobra un lider por buta nan rebeldiá. Ora nan mira ku hende tin sierto liderazgo den su kurpa, nan ta kue ink'e den e pos, anto tapa e pos, laga keda tres dia òf kuater dia e bou nan, sin kuminda, sin awa. Hopi cruel. Hopi bia nan tin ku saka un par di nan ku a fayesé. E tin ku sali, ku sobrevié. Nunka mas un ta hasi un kos malu pasobra e ta keda adorá su shon pasobra e tin chèns di bai den e pos di kastigu. Esei ta un pos kastigu ku tabata tin na riba Amandelweg ku ta un kaya ku entre Kurespek ku Dominguito. Anto te ainda Un hende pasa i nan nan por mira un rastro di dje. No, pasobra nan a asfaltá e kaya, por ta debou di un dje kasnan ku nan a traha, kamente e bisindario no sa mas o ménos, pero bo no por yega na dje mas. Hopi interesante, meneer Coffie, mi ta hopi kurioso, mi ta imaginá mi nos televidentenan tambe, di tende por ta algun pida. Di den e buki. Ta algo ku meneer Coffie lo por duna nos un tiki di dje ora? Sí, mi por bai di un pida ku ta mas interesante. Nos den tempunan ku nan ta papiando di ku Hulanda a a rekonosé Tula ku ta eigenlijk ta kosnan robes nan a papia di Tula, nan a hami un kriminal, nan leinan ta permití, nan a traha lei pa abusá di hendenan. Pero a yega na un momento ku e konsensia hulandes no por a want'é mas i nan a sali públikamente pidi tur hende pordon. E rei a hasié, nan prome minister Rutte a hasié. Nan a traha un dekreto ku nan a restorá Tulaberg. Den e dekreto ta pará ku. Nan ta pidi dispensa i nan ta bisa bo ku e kos ku nan a hasi ku e personanan ku a bringa pa libertat di hende, libertat di su otro hendenan huntu ku su otro katibunan, ta solamente pa libertat. Tur e engaño ku e hulandesnan a buta ku ta kriminalnan ta, ta mata tur e hendenan ta, ta un engaño pa hasi manera ku e katibu ta ta un mal hende. Kaminda ku úniko kos nan tabata bringa pa nan libertat. Pasobra tin bia den meimei di katibunan tin hendenan di kasa real afrikano tambe ku nan ta kue manda ki bou nan den Karibe. Hasi nan katibu manda den kaminda. Prens ku kosnan mes ku pasobra Europa no ta ta konosé ku prens ku rei ta Afrika a siña nan e kosnan. Kaminda di manda nan abou anto abusá di nan. Anteor e tambe lo bo por a tende ku nan a duna doshen doshen miyonnan ke duna pa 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 pa. pa kultura, pa hendenan bin ku aktividatnan moderno, ke kosnan di over di over di sklabitut, tur eseinan ta kosnan ku ta un sistema hulandes ku pa hinka nos buta sèn. Anto algun par dia bo ta baña e gruponan mester bringa pa sèn pa nan biko nan proyektonan ku yen kos. Ka acontece nos ta tin mester. Un di cosnan cu nos tin mester cu ta scribi den e buki tambe tabata con nan Banco Central di e Hulanda a cuminsa. Great. E Banco Central di Hulanda a cuminsa cu despues cu Francia a Kolonisá Hulanda ta kere di aña diesocho diestres, diesocho diesdos te diesocho dieskuater, via Napoleon, Fransia a okupá Hulanda i Hulanda bira kolonia di Fransia. Pero dor di un kombinashon di e rusianonan plus e alemannan plus e union, e tempu ku ta bringa pa union di Alemania, nan dos a join, nan a derota Napoleon den den e kuranan di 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 Fransia. E nan Hulanda a haña su libertat bek komo un pais. E promé kos ku Willem I, rei di Hulanda a hasi tabata E kier a bin ku un banko sentral, e ta tin mester di kolonianan pa yud'é, pasobra pa yuda nan ekonomia ku nan parti finansiero. Anto el a lanta e Nederlandse Bank. Ok. E di dos kos ku el a hasi tabata ta diesocho dieskuater, el a duna òrdu na e hulandesnan pa stòp ku e asuntu di hasi hende katibu. Naturalmente, e makambanan ta gusta plaka, nan no a kumpli ku loke e rei a bisa nan, Rei Willem I. E ora ei ta tin den hopi medionan di komunikashon ku ta skibi ku e gestion di Banko Sentral di Hulanda tabata ta ganashinan Ku nan a nan a risibí di lomba di tradónan di katibunan. E direktor dje awor aki, ku ta awor aki tambe, no kere kos, el a paga tres universidat pa investigá e kos p'e. A bin sali na kla ku 40% Di e kapital di kuminsamentu, ke men e startkapital di Banko Sentral di Hulanda a bin fe di nos desidentenan. E sodó di nos hende tin mi kuba ku nan tur. Hopi interesante. 40% di e startkapital un señor hulandes a bin kesen kaminda ku ta di trabou di tur e katibunan. Ku nan a warda tur e tempu, anto despues nan a bai bai depositá esaki òf pone esaki komo start capital. Komo nan ta doño. Korekto. Esei esei ta nifiká pa nos keda pensa ku Hulanda ta duna dosha miyon na Kòrsou, Boneiru, ku Isla Riba, ku Sürnam pa invertí den e kultura ku yen kos di kosnan. Ami ta pensando mihó nan e 40% di startkapital di Banko Sentral di Hulanda, mihó nan la want'é komo un aandeel di e islanan ki ku Surinam den e Banko Sentral. Anto asina bo por keda Tur kobra. aña ora nos tin problema finansiero, nos ta tuma parti di nos ganashi en kaden pa nos da e pais. En bes di e 200 miyon ku nan ta parti, anto mi ta kere ku ta mayoria di e proyektonan ta fundashonnan di Hulanda lo gast'é. Pasobra nos na Kòrsou semper i na Boneiru nos lo komprondé gobièrnu mester a lanta ekspertonan den un komishon ku ta yuda tur hende ku tin un inisiativa. Pasobra bo tin ku skibi proyekto. E skibi proyekto no ta hopi hende por hasi. Pero nan sa nan proyekto si. Kende gobièrnu nan mester a sòru lanta un komishon ku ta sostené tur hende ku tin un proyekto. Anto e komishon ei ta skibi e proyekto pa nan pa nan por hasi uso di esei. Mi ta apostá bo ku mashopi di esei ta bai bèk, Hulanda ta hasi bon uso di dje i nos ta keda manera nos ta awor aki. Meneer Coffie, mi kier sa esei ta inspirashon pa e siguiente buki kaba. Paso e ta e tambe ta un kuminda pa pensamentu laga nos ta sinsero mi mes no a para ketu na dje. E 40% di startkapital di Banko Sentral di Hulanda mi ta kere nos gobièrnunan mester apliká riba e aandelennan. Mi ta kere esei i kombinashon tambe kisas kon pa skibi bo proyekto. Tambe pasobra Ta kosnan ku. Fe ora mi no por komand'é poko gobièrnu, fe ora bo tende ku Hulanda ta buta 200 miyon pa proyektonan ku tin ta maka ku sklabitut. Ya mester ta tin un komishon ku ta wòrdu pagá, wòrdu pagá ku sèn di e islanan pa skibi proyekto pa nos hasi bon uso dje plakanan i pa e bai pèrdí bèk. Sí, pasobra tin hende por pensa bon, manera meneer Coffie a bisa, tin hende tin nan idea, nan sabi kompletamente for di nan kabes. Pero nan por skibi nan eksigensianan ku nan ta eksigí pa por bini na remarke. E eksigensianan ta Te aya. Te aya. E ta te aya, pero un ta kos tur dia bo ta traha kuné. Korekto. Pero asina nos tin ku nos tin ku handle ku e 40% di e Banko Sentral sigur nos mester buska mas manera pa nos hasi bon uso di dje. Tin hopi informashon mas den e buki, pero manera Meneer Coffie mester indiká e buki no por ta diki. No, e no tin mag di ta diki. E no tin mag di ta diki. Kon bin a yega, paso ora bo lesa e tema aki no, mi krusada den historia, bo bo mente, bo imaginashon ta kuminsá bai tur kaminda un tiki. Pa kuminsá e parti historia ta bin bèk dilanti kaminda bo ta bisa, ah si ta un persona su historia ta wòrdu kontá. Pero ora bo kohe e palabra krusada, pa mi analisá e tema un tiki, krusada, esei ta nifiká ku ey, mi a para un kaminda, anto wak si mi tin ku bai links, rèks, dilanti òf patras. Kon bin meneer Coffie a yega na e tema aki? Bon, krusada ta un, wak, hopi krusada tin. Tanten laga nos con caminda ya trainer por por cana cu mi pareu. Bo ta riba un caminda bo ta pasando hopi cruzada. Bo ta na e kruispunt, ta un cruzada. Bo ta na e T-kruising, ta un cruzada. Anto den e historia cu ami haya na scol tabata completamente diferente fe loke cu e cruzada cu ami mester bay busca pa mi. Cada hende mester busca su cruzada den historia. Kende e krusada ku mi ta papia di dje ta elementonan ku bo ta topa ku nuende no ta papia di dje i na skolnan no ta siña bo. Anto bo hasi krusada bo ta haña elementonan, anto bo ta bai verdiep den elementonan, anto bo ta haña konosementu, anto e konosementu bo ta bota riba papel. Anto bo bota riba papel bo por partia ku mas tantu hende. Esei ta e pensamentu di e krusada. Meneer Koffie por duna nos algun ehèmpel dje elementonan aki? Un di e krusadanan ku ta simpel pa mi bisa den mi kabes ta kon nos famia, nos rumannan a kibra ku skol katoliko. Tabata un krusada. Wow, interesante. Esaki tambe ta wòrdu menshoná den e buki. E ta skibí den e buki tambe. E tabata un krusada pero no ami no ta tin niks te maka kuné pero mi ruman grandinan tabata tene kuné. E ta un krusada simpel. Un di mi rumannan grandi ku defuntu awor aki ku ta Richard tabata e tabata kompañá mi wela. E mi wela ta biba den Nieuw Nederland. Anto e tabata bai Canisius College. E bario rondó di Canisius ta Steenrijk, e barionan e bandanan tabata hopi futbòl. Anto e tabata hunga hopi bon futbòl. Pero ora el a bira muchu grandi, anto mi wela a bira hende grandi, anto el a pidi mi mama ku e no por wak e mas, anto pasobra ya e ta bira tiner, anto el a bin biba na Dominguito serka nos. Anto ora el a bai, el a bai na e skol ku nan ta me, ke yama e skol ei? Franciscus College ku ta den Yahweh. Pasobra nos ta biba Dominguito pegá te nan. El a bai Franciscus College, el a topa den vijfde klas su su docente tabata un frater, frater Fidelis. Frater Fidelis ta amante di futbòl. Awor, frater Fidelis a mira ku mi ruman ta hunga bon futbòl, El a pidi un wega di futbol entre e vijfde klas di dje ku zesde klas di e lagere skol. Pero net e dia ei, Mi mama pasobra e wega bala ta tuma riba e pausa grandi ku ta entre di diesdos or pa pa un or. Si, pasobra antes skol tabata keda te atardi tres or, si. Ora mi ruman kore bin kas bin kome, pero e dia mi mama kushiná bonchi. E e. Anto ta koke gusta, el a kome su bonchi, el a kome su bole funchinan, el a sali na kareda bai skol bèk pa e bin hunga bala pa su klas. E no por a hunga bal pasobra su bariga ta yen. E mes. E Prater Fidelis tambe ku ta ku ta loko ku futbòl a tum'é na malu a den klas ora nan a bai den klas el a ofendé el a gaña ku el a papia p'e zuipe bot'é na rudia dilanti klas anto ora mi ruman tabata dilanti klas na rudia ta yora. Manera skol a kaba, mi ruman a kuri sali, kue un par di baranka i piedra, bai sinta warda Frater Fidelis. Kaminda Frater Fidelis dungu krusa e muchanan di kaya grandi pa bai den Dominguito. El a sinta ward'é. Ora ku Frater Fidelis a kaba pasa e ultimo mucha, el a bula lanta, el a kuminsá bombardeá Frater Fidelis ku baranka i piedra. Pater Fidel a isa su cachaca, cuminsa na careda pa su bida. E mi hermano su tras. Pasa den cura misa de anchi borico, de anchi cabrito, dai mi hermano su tras cu piedra. Ora cu Pater Fidel a cura bai sconde na Franciscus College, mi hermano bati retirada bai cas. El a conta mi tata, e siguiente dia mi tata bai school, a bisa e Pater Fidelis que no a gusta e cos cu Pater Fidelis a haci cune. Anto mi tata no tin hende ku ta diskutí hopi. El el a bisa ku e yu no ta bien skole mas tampoko. Pero el a mi tata kita nos tur fe tur skol katóliko tambe. Net mi ta e puntra paso antes mi sa ku ta tin un strafkultuur masha grandi ke men kon a hasi ku demas ruman. Awel ora mi ta mi tata kita tur pero ami ta bin mas chikitu. Mi ta biba na Dominguito ku mi sinku seis fe sinku seis aña bai ariba mi mester kana ku pia bai un skol te na Stenrey. Nunka mi por a komprende e kos ei. Mi di bon ta kon por ta tin un skol dis dilanti mi kas mi tin ku bai un skol ku ta skol di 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 nan ta mi skol di gobièrnu otro nan ta mi skol di protestant pero ta di gobièrnu tabata ta. Te nos den rei, mi ta pensa di bo, mi tata ta ta biba pa stera, pero sa ta pens'é nan motiv'é pa nos bai skol, mi por a sa keson. Dos aña pasá, mi ruman grandi ta, promé ku el a bai fayesé, el ta konta mi kiko a pas'é ku Frater Fidelis. Anto, e ora mi a pensa dikon mi tata kita nos fe tur skol katoliko pasobra pa represaya di e fraternan. Cu ta ta hende masha bon na cabes. Anterior mi tata kita nos tur for di escola ey. Anto ta pesey nos haña nos ta bay e escola cu ta keda hopi leu for di Dominguito. Nunca mi tata sa e cos ey. Mi ruman defunto a conta mi e cos ey. Mi a keda contento cu mi a sa cu mi tata tabata sa cu hende ta bin cu represaye. Anto p'esei Preventif el a aktua. El a kita tur i nos a sigui studia bon bon. No tin ningun problema. Hopi great. Anto mi a skucha meneer Coffie ta bisa, meneer Coffie a kana na pia. Esei tabata antes kana na pia bai skol, kana na pia bai trabou. E tabata un kustumber. Ya mi sa ku no ta tin hopi outo, pero no ta tin otro opshonnan, shofèr di bùsnan ta pasa piki mucha kon. No, no, e tempu ei e ta ta un kos masha normal, masha tiki kasa tin outo i kanamentu pa mucha no ta ta problema, nos ta kontentu, nos ta bai arikla, nos ta bai, bo ta haña kontakto ku hopi otro bario, muchanan di otro bario. No, e no ta molestia nos, pero mucha tin hopi energia antes tambe. Sí. I nos ta sinti e mes. Nos ta sa mes ke ta dje leu ei. Kiko ta e diferensha? Pasobra bo sa mi ta mi ta tende tur e historianan aki, pero mi ke sa kiko ta e kos ku ta sintá awor aki serka señor Coffie ku ta mas remarkabel entre e hubentut. Di antes, ku tur e desaroyonan ku a bin meimei ku esun di awor aki. Bo, mi por konta di otro hende, pero mi por konta di mi mes. Mi mayornan tabata eduká te na na e nivel di milu, di mas alto ku nan a yega. Anto nan yunan tabata bai mas leu ku nan. Anto mi tabata haña mi mayornan no tabata ta handle muchu ku ku nos over enseñansa pasobra nan tabata sinti ku nos ta kla kaba pasobra ya nos a kuminsá pasa nan kaba. Bin bek awor ku mi tin yu, mi yunan ta mesun ku mi studia, te mende nos ta interkambiá hopi, nan ta nan ta nan ta liber pa bisa loke nan ta pensa. I mi ta duna nan espasio pa nan hasié tambe, i nan tambe ta duna mi espasio, tin bia pasobra tin bia mi ke hòrta nan espasio tambe, pero nan ta duna mi espasio pa nos papia di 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 asuntunan ku ta importante pa famia. E kambio grandi ta ku hopi bia bo ta haña kasnan di mayor di un mayor so, un hende hopi bia hende muhé, anto nan ta hopi yòn, anto wela tambe ta yòn, pasobra mi wela nos tempu nos wela ta hende grandi, awor bo ta haña un wela di trinta aña, un yu di dies o diesinku aña tambe ku yu. Esei ta e verschil ku e edukashon e edatnan ta muchu yòn. Anto no tin e asuntu di wela mas pasobra welanan nan ta hiba nan nos ta moderno ta hiba wela na un gesticht na un lugá nan ta keda biba den kas ku nos mas. Antes si wela ta keda biba den kas pasa tur su eksperensia di bida anto despues ora e fayesé bo ta sinti su falta pero awor ki no tin esei mas. Esei ta e kambio i hopi edukador ku formador di hende ta kere den bai krèsh. Mas si ta studia kos i tin bia nan tin rason, tin bia no pasobra nan tin rason ku nan kompara e wela. E figura wela di antes, basta en compara e figura di wela di antes ku esun di awor aki. Pero ke compara e wela di awor aki yòn yòn ku un yu yòn yòn ku yu, si mi ta di akuerdo ku e yunan mester bai kres. So si no nan no ta haña formashon. Òf nan ta haña e kustumber formashon ku nan mayornan ta tin. Esei ta e diferensia. Anto e parti tambe moral. Etica. Antes nos tur sa cu e e tabata hopi mas, como ta bisa, hopi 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 mas fuerte, mas mas streng. Anto awor aki cosnan ta un tiki mas liberal, anto kisas esey tambe por tin influencia riba e manera di actua anda. E tin influencia, no ta por ta, e tin influencia pasobra e e bida moderno cu e facilidad di haña informacion. Via internet, via computer, via tur cos asina hancho abri. Awor e problema cu nos tin cu nos mayornan mester educa nos yunan pa haci uso di e informacionnan cu tin, pero na un forma, un forma positivo. Anto esey hopi be mayor ta cay ta e cuenta di computer hopi mayor no ta domina manera mucha yora. Esey ta berdad, si. Pero nos mester sigui ta pa nos ta Keda al dia ku nos konosementu di e medionan moderno. Mi ta kere esei den riba tur área mes tambe no, mirando e buki ku señor Coffie a skibi aki, e ta un buki kaminda ta konta nos bastante parti di historia, nos por mira esakinan bèk, anto ora bo bai kompara kon nos ta haña nos muchanan ta haña ora aki na skol. E historia original di nos islanan práktikamente nan no sa, nan no konosé, nan no ta hañ'el bèk. Kier men ku un buki asina aki kisas mester buska un manera pa introdusié tambe den e sistema di enseñansa òf lag'é ta un parti kaminda bo por trese mas konsientisashon riba e parti di historia di nos herensia kultural pa nos hóbennan di awendia. Mi ta kere ke bes ku nan kuminsá hiba bukinan skibí dor di nos mes hendenan, skol ta un adelanto hopi hopi. Pero mi no sa ku e dosentenan ta interesá, pasobra mayoria di dosente ku nos tin ta boneriano ku yu di Kòrsou. Dikon nan no ta interesá? Dikon nan no ta buta pia abou? pa pa nos muchanan haña historia di nos mes. Dikon a dura tantu aña asina ku nos por bisa ya te hulandesnan a bin kuné si pero el a bin kuné pero dikon nos no ta kambi'é? Sí, pasobra nos wowo a abri mientras tantu. Nos a bira hende grandi to. Korekto. Pero mi ta keda masha traha den enseñansa dikon e no ta wòrdu kambiá. Na Kòrsou nan a lanta un afdeling di traha Tra documentonan pa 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 bai school, pero m'a comenta que no ta funciona mas y e cosa no yega school tampoco. Hopi jammer. A mi ta un tiki extraño. Nos cultura ta sali solamente den corant. Por ta nos a scribi un par di buki, pero no ta yega school. Of mi no sa ta dicon e no ta yega school, pasobra mi no conoce e structura di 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 enseñansa na school. Of te docente no ta interesa, of nan ke sa ku hulandes ta miu ku papiamentu, mi no sa ta kiko ta e problema, pero ami ta kere ku tur e bonerianonan edukador ku e kurasonnan edukador nan mester tin eksperto ku ta bisa no a yega tempu ku e kos tin ku yega na skol. Sigur, si. Pero mi ta mira hopi hende ta hasi hopi trabou si, den musika, den kultura, den baile, pafó di skol. Pero na skol mes e no ta dje. Anto e ta asina liber ku kada ken por kis kiko nan ta hasi ku si ami no tin interes den dje, mi no ta busk'é pa mi hañ'é òf pa mi les'é òf pa mi siña di dje. Ke konsekuensha ku si mi tin un grupo di dies mucha òf hóben, Dos di nan so tin interes, e ochonan. Sí, esei esei ta nos problema ku nos tin, pero e edukadornan sa bon bon solushon tambe, kere mi. Pero por ta nan ke gana muchu tempu den den e kambio, pasobra un kambio ta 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 trese hopi trabou. Sí. Bo duna un lès dies aña largu, mesun ku mesun ku mesun, tur klas ku bin, e lès ta bai fásil no. Sí. Pero ku nan bisa bo, no, awor ku bo tin ku bai duna un lès di historia na papiamentu, bo tin ku bai hasi investigashon, bo tin ku bai skibi, bo tin ku prepará, e ta e ta duna bo trabou. Yes, bèrdat. Pa nos bai un tiki mas, parti anekdota masha great mes kisas di den e buki, konta nos algu ku tabata hopi great den e periodo pa skibi. i publiká e buki. Pasobra e parti di mas gei ku mi a haña ta ku pasobra mi a dediká na mi mayornan tambe ku ora ku mi a bai puta riba un rei tur e kosnan ku mi mayornan a hasi tempu nos ta chikitu òf pa bario mi a keda forbas kuantu kos hendenan por a hasi den e tempu ya. Pa desoreá nan mes plus e hendenan rondon di dje. Mi tata hasi un trabou enorme anto mi a sinti mi a sinti mi asina kontento ku mi haña chèns di skibi nan. Anto den e buki mi ta skibi nan kon el a kiko ta ta e plataformanan ku el a usa pa yuda e bario pa e bario pasobra e tempu ya ta hopi difisil tambe hopi pobresa. Kon el a yuda nan ku su plataformanan di kooperativa, ku deporte, ku músika. Tur e kosnan el a hasi den e bario pa lanta e estimo di e hendenan den e bario. Kiermen esei mi ta ta mas gusta, ora mi a buta nan tur bou di otro ta masha masha hopi kos hende hasi. Hopi great. Bo ta sinti un sintimentu di orguyo, no? Mi a sinti mi bon, bo sa ta mi sinti mi bon pasobra mi mester a mi mester a skibié. Pasobra ku mi no skibié, mi no sa ku tin mas hende ta bai skibié. Foral di e investigashon ku mi a hasi basta profundo pa yega te akinan. Anto e ora esnan ku bin despues di nos por sigui mas fásil pasobra nan tin un dokumento ku eigenlijk ta duna bo informashon kon tabata ta. Kuantu aña òf tempu a dura señor Coffie pa skibi e buki aki? Pa mi bisa bo, pa skibi e buki mi a dura un dos aña, pero pa e informashonnan ku tin den e buki mi ta dina mas ku shete aña ta ta trahando riba nan, trahando riba nan, trahando nan, komputer nan. Anto kon kon e ta pa pa so ya mi ta imagina mi tin mas hende tambe ku ta interesá den skibi buki, kon e ta pa bo bisa ey awoki mi mi ta sera e buki e ta e ta e ta na un final. Kon, pasobra mi ta maginá mi ku ora bo tin tantu informashon asina aki lo bo tin ku bai filter pa bo bisa esaki sí, esaki no, esaki mi ta pone te akinan, esaki mi ta sigui bai kuné. Mi ta pensa kisas pa hink'é den un otro edishon. Kon, kon esei a bai pa bo skohe ki tabata e momento pa bisa, ey, te akinan, anto mi ta sera e buki aki? Wèl, e ta un strategia. Ami, ami a usa página, paragrafo pa paragrafo. Ke ora mi kuminsá ku un paragrafo, e ta sera ku habri porta pa e otro paragrafo ta habri. Bo ta komprende? Manera un transishon. Transishon, klaro, pasobra un ta habri porta pa e otro. Anto ora ku ora esun kaba e ta habri porta pa mi drenta den e otro. E otro asina ta keda bai bai te ora bo ta yega na final. Ku bo wak e ultimo kapitulo, e ta skirbi e kapitulo ta bisa bo Kòrsou di awe. Kaminda mi a bai fe den Afrika bin bèk poko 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 anto e ta bai sera riba e Kòrsou di awe. E nan mi ta mustra nan kon nos struktura di politika ta den otro, splika nan di trias politika. Anto asina mi ta sera, e ta bai sera ku loke ta pasando awor aki. Hopi great. Señora Coffie tin pensa di bin ku un otro edishon? Mi ke bai skibi un mas di dos dos parti, skibi den nan dos den un buki, ta di Boneiru anto ku di Westpunt, di mi famianan di Westpunt, ku famia na Boneiru. Pa mi tin e kulturanan mas dokumentá. Na Westpunt tambe ta tin un hopi kultura ku a keda. Hopi great, si. Anto di mes Boneiru tambe ta un lugar ku mi wela su tata ta di Rincon, ke men di nos tin basta informashon di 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 kultura di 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 Boneiru. Anto mi ke pa nan dos pa mi bai wak unda nan ta nan ta topa otro. Pasobra kada isla tin otro tipo di katibu i otro forma di trabou tambe. Otro forma muzik tambe. Por ehèmpel, nos ta na Kòrsou nos ta toka tambú ku e barí ku e chapi. Aki nan tin kuarta, aden e ta kambia un tiki. E diferensha entre seú ku simadan. Dan tambe ta un tiki. E manera di papia tambe ta un tiki otro. Sí, sí. Anto pa bo wak no, paso tòg ora bo bai mira bon, mayoria persona na Kòrsou Tin famia boneriano, anto mayoria boneriano tin famia di Kòrsou òf kurasoleño. Einan mi ta kere ora meneer Coffie ta asina leu ku e skibimentu di e buki anto manera señor Coffie a indiká kaba pa bai hasi e e onderzoek pa bai wak na unda nan a topa otro. Mi ta kere ta bai tin basta laso. Hopi hopi serka di entre Kòrsou i Boneiru. No, e ta e ta e ta sigur. P'esei a duermi ku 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 Boneiru a lòs for di Kòrsou òf Kòrsou a lòs for di di Boneiru. E promé siudadano di Boneiru, e nativo, ta yu Kòrsou. Wow. Pasobra 500 500 aña ku e nativonan ta biba na Kòrsou, ku a bini di Venezuela. E nativonan, despues ku nan ta 500 aña biba na Kòrsou, un par a disidí di bin Boneiru. I ora bo tin mas ku 500 aña na biba na un isla, nan ta nan ta nan ta kategoria bo ku ta dje isla bo ta. Anto un par a bin Boneiru, esei ke men e promé siudadano di Boneiru ta un yu Kòrsou. Bo ta komprendé? Anto. Siguiendo tambe nos por bisa ta ku ta tin hopi relashon di trabou entre Kòrsou ku Boneiru. Hopi polis a bin traha kinan, nan a kasa hopi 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 duanero, hopi sòldá tur a bin kinan. Temporada di isla, West Indische Compagnie. Tur hende a bin traha kinan òf ta na Kòrsou. Ta tin tempu ku Boneiru ta tin un pobresa. Hopi boneriano a sali bai traha na Shell, ta na Esso na Aruba, otro bai Cuba, otro bai Puerto Rico. Ta men di Boneiru semper ku Kòrsou ta tin un bon relashon i hopi ta hopi ta famia di otro tambe. Hopi ta famia di otro. Mi mes tin hopi famia akinan. Tin famia ku mi no konosé. Dikon nos konosé? Pasobra hopi bia bo ta bai riba e fam. E fam dje homber, e koffienan. Sí, pero bo tin famia aparte di e muhe tambe ku eigenlijk ta kasa la kasa. Kasa la kasa. Haña fam di su kasá, korekto. Pero m'a haña basta awor aki, juli aki tin un dia di famia grandi di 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 e famia Wanga. Ku ruman di mi wela ta kasá ku Wanka tambe, pero nan ta bin rònt mundu ta bin Boneiru bin organisá un dia di famia di famia Wanga na juli aki. Hopi great. Kisas nos por manda nos kameranan tambe pa nos. Ku bosan ke bai den kultura ta den den kultura. Si, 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 si. E ta hopi great i interesante. Señor Coffie, pa nos terminá, mi ke pa señor Coffie kompartí eigenlijk un mensahe. Di kurason eigenlijk pa tur esnan ku ta wak nos programa djawe, pero mas tantu tambe pa trese dilanti kiko tabata e enseñansa di mas grandi ku Meneer Coffie a hiba kinan i ku ke kompartí ku nos tur nos televidentenan ku ta wak nos. No, pa mi bia sa eerlijk ta ku e ta masha masha importante Ku un miembro di famia òf miembronan di famia dokumentá loke ta pasando den nan famia. Dokumentá loke bo kiko nan hasi dokument'é. Maske bo no skibié, pero bo a dokument'é si. Un di un di e kosnan ku nos mester hasi mas tantu ta ora nos saka potrèt. Skibi ta haci e potret, ki aña bo a sak'é, anto dikon bo a saka e potret. Ke bo ta saka un potret di bo abuelo, skibi ki aña bo a sak'é, anto dikon bo a sak'é. Kon bo a tiki mes. Pasobra despues den futuro un di famia ta bin haña e dokumentonan, e ta bin bota riba papel, anto asina tur hende ta bin haña i gosa di e historia di nan famia. Di mi parti mi ke pa tur famia skibi. Sikiera ta un aver di nan famianan. Tur loke ku bo tata òf bo famia a hasi, skibié. I buska bo stambon. Anto ora ku bo tin e stambon, bo ta haña bo ku mas tantu relashon ku mas tantu hende i e ta masha masha bon pa nos futuro. Ta kere ta e mensahe mi pa skibi òf graba pasobra ku tin kosnan moderno. Anto un hende ta bai por dokument'é. Ku un hende haña e manuskripto di kalke hende, foral hendenan ku a falesé bas tempu, e ta bai sak'é na un buki. E ta skribié pa su famianan. Hopi great. Señor Coffie, unda nos por haña e buki aki? E buki nos por hañ'é na Kòrsou, plus akinan tin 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 un par di hende ku ta bende pa mi. E number di telefon ta sinku nuebe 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 sinku seis un kuarenta i dos binti i sinku. Ku nan bèl nan mi ta sòrg pa nan haña un buki. Hopi great. Ta e intenshon tambe pa bai pone un vershon di e-book tambe di esaki òf nos ta drai ku e hard copy so awor? No, mi ta kuminsá ku ora e hard copy nan kaba anto mi ta bai e e-book. E e-book, ok. Hopi great señor Coffie, hopi danki. Pa ami sigur un inspirashon hopi grandi, manera nos a komentá kaba, mi tambe ta haña hopi interesante pa dokumentá i skibi tur loke ku ta pasa den nos bida. Hopi, hopi, hopi importante i interesante pasobra bo ta laga informashon pa esnan ku ta sigui bin atras. Señor Coffie, hopi danki. Anto. Nos ta sigui den contacto pasobra mi sa cu tin mas di bo ta bini. Esun di Westpunt cu Boneiru ta bini. Claro, nos ta keda pendiente. Pe televidente, danki naturalmente pa bo atencion. Anto nos lo sigui combersa despues cu señor Coffie riba hopi mas. Señor Coffie, danki. Danki ta na bo. Feliz anochi. Bon nochi.